täna on meie pulma aastapäev ja ma teen Maljule üllatuspeo. Ta ei tea seda ja ma arvan, et isegi ei kahtlusta seda, sest hommikul, ma eile meelega, kui ta tagasi tuli, jätsin kodu nii sassi, et hommikul, kui Malju üles ärkas, siis ta ütles ka, meil kodu näeb horrible välja. Ja ta oli väga tusane, väga unine. Ja see oli kõik minu masterplaan, sellepärast, et väga raske on üllatada teda. Ja ma muidugi ütlesin talle, et me oleme õhtul dinneril, et ta saab austreid ja šampanjat ja selle üle ta rõõmus on, aga see oleks nii-öelda õhtu dinner. Aga tegelikult otsustasin ma kõik meie sõbrad külla kutsuda ja teha talle surprise party, nii et me teeme talle üllatuspeo, kui ta tuleb podcastist tagasi, siis on kõik inimesed juba siin ja see ongi üllatus. Oi, seda ta ei oota. Aga ma olen koristamisega ka siinpool, nüüd nõud on juba pestud, köök on enam puhtaks saadud, imen veel tolmukaga, aga no ma lihtsalt näitan teile, milline see siin kõik välja nägi. No natuke olen siit ka koristanud. Kõik näeb väga horrid välja, kanasitta on kõik täis, kohe tullakse biokaunistuse paigaldama. Nad juba helistasid mulle, et nad on teel, ma ütlesin, ärge veel tulge. Ütlesin ka, et Malju oli alles kodus, nad pidid veel ootama vist kuskil 5 minti, aga nad peaks ka kohe siia ilmuma. Nii et teeme kõik ilusaks. Ja siis Maarja läks minu eest Stockmanni ostma toidukaupasid, sest tegelikult mul olid tellitud nagu mingid vaagnad ja asjad. Ja siis mul saadeti sõnum, et kohe sorry, et me oleme kinni, et nende eksimus, et 22 nemad ei tööta. Aga õnneks Maarja aitas mind välja selle asjaga, nii et ma väga-väga tänulik selle eest ka talle. Siis ma tellisin väikse pulmatordi ka talle for the funsies nii-öelda, kuigi ta väga sellest magusast ei hooli. Aga siis vähemalt on midagi, mida lahti lõigata. Nii, laudlina ma sain paika, et tuldi juba kaunistama ka, nii et õhupallid ja väike sein, täpselt nagu tal tüdrukut õhtul oli. Ja siin on praegu siuke seis, mul natuke on siit juba paremaks läinud, aga kanad konkreetselt tulid tuppa, keerasid kõik ülesse. Nii, ja siis Stenju on ka platsis. Tema sätib ülesse meile siia DJ puldi. Nii et siis on meil ilusti mussi ka. Nii, siin asjad arenevad ja ka siin asjad arenevad. Nii, Stenju on ka oma tehnika kõik valmis pand. Tõmmad selle pea nii käima, et mul läheb isegi kõht lahti. Meie armastatud DJ. Ja siin vaadake, tehakse ilusad õhupallid meile veel. Sinna lähevad ka veel mingid. Ma pean muidugi selle ülemise horrid seisukorra veel ära lahendama. Mulle väga meeldis seega, et hommikul, kui Malju ärkas, siis ta oli väga pahur ja unine. Ja ta vaatas ka, et ohi, kodu on kõik nii sassis ja see on nii jube ja sellise tundega ta kodust ära läks ka. Ja ta veel hilines podcasti ka, neil on täna Kristjaniga podcasti salvestus. Ja nüüd, kui ma kõike vaatan seda, mis siin tehtud on ja õues, mis tehtud on ja muusikatest tehti juba ära ja kui me saame need lauad ja asjad kõik kaetud, siis ma arvan, see saab talle väga-väga hea üllatus olema. Mõtlen ausalt, täna tuleb väga-väga äge õhtu. Mulle meeldib see pult, mis asukoht sul on ikka. Kõige parem asukoht, ma võiks sees ka olla see samal ajal. Muidugi ma pean veel hoovi ära koristama, sest muidugi ma võiks loota, et keegi pane tähele, et hoov nii must on, aga ma ei saa nii. Nii. No vaadake, kui ägedaks see siin kõik tehti. Ilusti õhupallid. Mõtlen ausalt, mulle väga-väga meeldib see. Nii, korrisin õuesti mingid nõud kokku. Siida veel natuke asju pesta. Muidugi teine korrus on meil horrid, ma pean vähemalt meie magamistoa korda tegema. Sellepärast, et sellest on vähe kasu, kui all on kõik ilus ja siis, kui sa õhtul lähed magama või hommikul ärkad, et kõik hull välja näeks, siis on nagu asjast vähe kasu. Aga see on siin hullu maja meil siin. Puhtad asjad kõik. Ja no see magamistuba on ka siuke, et siin on teilne kohver. Ja noh, aga küll ma saan selle ka korda tehtud. Nii. Nii, ma ikkagi natukene sättisin seda asja, ma tõin siia veel toolid välja. Tõin selle puukese siia, siis on nagu istumiskoht ka olemas.
siia poole ka midagi. Ma ei tea, ma arvan, et nii on juba päris hea. Nii, mu tort ka nüüd saabus tänu Kristjanile, kes sebis mulle, oi, tegi ja vaadake, kui ilus see on. Ma ütlesin, ma tahan, et mul oleks nagu pulmatort siuke pulli pärast. Ja see on väga-väga uhke. Ja sa kirjutasid ka meil siia midagi. Et mis tort on? No võt. Roosid pole söödavad. No nii. Igaks juhuks. Väga-väga äge. Suur aitäh sulle. Tõesti, ma isegi ei osanud oodata. Ma ütlesin ka, et tee nii nagu heaks arvad. Ema ütles ka, et väga ilus on. On väga-väga ilus. Super. Kusjuures eriti äge on see, et minu sünnipäevatort eelmine aasta tuli ka sama tegija käest. No tõesti on ilus. Siin valguses näete veel paremini. Oi, mega super äge. Ma olen elevil. Kõige haigem on see, et kell on juba kell saab 3:30 ja tavaliselt lõpeb podcast 3:30. Nii et ma pean siit veel tolmu ka imema, Jeesus alasta. Ühesõnaga, ma olen väga nibid-nabid, väga-väga napikas saab see asi olema. Ma üldse ei tea, miks ma seda vlogid vahepeal siin teen, aga ma teen. Nii, sina tuled minuga kaasa. Ja me teeme sealt ka selle tolmu veel ära ja... Mul on väga hea meel, et inimesed juba hakkavad saabuma. Ja jalutavadki kaugelt kuskil, siis ma palusin, et autod ära pargitakse kaugele. Maarja ka lõpuks minu päästja. Saad aru, ma alles praegu koristan, nii et ma ei kujutagi ette, kuidas see oleks võimalik olnud, et ma saan kõik tehtud, mis vaja. Nii. Külalised ka hakkavad saabuma. See on meie kalli hambaarsti Kaili meise poeg. Nii, ja siin käib töö. Tõesti, mida ma küll mõtlesin, et ma saan ise hakkama kõigega. Maarja ütles, kas oleks vaja midagi ka ja siis mõtlesin, tavai, et just super hea oleks. Aga tõesti, mega, nii. Nii, Kristine just helistas mulle, ütles, et ta üritab teda veel venitada, aga 14 minti, siis nad on juba kodus, et Malju sõidab ta taga. Ma üritan riided ära vahetada, inimesed kogunevad ja siis on juba üllatus. Nii, see käis praegu 2 minutit. Aga ma pean seda värki siin natuke korrastama. Nii, asi on arenenud, meil on umbes, ma ei tea, 10 minti vist aega. Aga Maarja ütles, et ega Malju mingi president pole, et kõik valmis võiks olema, nii et... No tšau! Sa oled Maljust ees umbes 30 sekundit. Okay. Ja. Vale inimene. What is happening? Mis toimub? 3 aastapäeva pidu, kallis! Me ei lähe kuskile Tinnerile. Ma ei millisse tulema. Ma olin mingi Riki, tule appi, mul on vaja mööblit kokku panna. Nii, kas keegi võiks aidata? See on jumal. Ära seda osa filmi. Ei, ma Sina olid nii šokeeritud. Malju, ma sõitsin terve aeg su ees. Ma olin üks sinu ees auto terve aeg. Ma nägin, kus sa laulsid täiega. Surprise! Sa olid mingi äkki lähme samasse restorani, ma mingi what are you fucking lood? Mis teha sulle? No, Sa ei tule skammi isaks? Ei, ma olen surnud. veel on ühte vaagnet vaja. Sina oled teinud kõik need vaagad. Tema tegi need vaagnad. Sest mul juhtus siuke asi, et mind vaagna tegijad lasid üle. Saatsid SMS-i, et sorry, me oleme ikkagi kinni. Ja siis Maarja ütles, kuule, kas sul on vaja, et ma tooks sul midagi? Ma ütlesin, Jaa, ma tahan lihtsalt 4 vaagent. What? Kas te kõik teadsite? Muidugi kuulad seda sajandi pulmast Igal pool oli ikkagi, et ainult seal ei ole sajandi pulma, vaid siin tähistatakse sajandi pulma. Oi, aitäh teile. Sul on veel? Ei, ja siin on kõik, Osad meie pulma. osad on, ja mitte kõik. Siin on kõik, kes te praegu võrdlete pulmi seal internetis. See on kõik, kes meie pulmas käisid. See oli palju suurem kui Silvi. Nii, aga siis Malju ja minu terviseks tõstame klaase. Aitab kell. Tõesti. No nii. Pidu!
oota. Kuulad ära lihtsalt, jah? Torti sööd, aga ma läksin näpuga pihta. See on perfektne. Lähme välja! Kõik sellepärast, et kes on abielus, peavad tegema abieluvande uuendamise ja mind peab kutsuma. Ja iga abieluvande uuendamisega kaasneb pidu. Õige. Pidu välja. Ei, ikka te peate rabelema selle pärast. Kes saab pidu teha? Nii. Ja teie minge kõik sinna poole ja. Rikki on juba valmis, jah? Sina abiellu kellega? Mina kimpu püüdma ei lähe. Kõik lähevad, mehed ka. Kõik. Aasta on 2026, mehed võivad ka kimpu püüda. Ei, mõlemad, 2 esindajat on vaja, erinevatel pooltel. Millega sina tegeled? Pane see kuskile toetama ja mine see Ta peab loogima. Nii, oota nüüd, oodake nüüd. Hurraa! Rikki! Rikki! Kristjan on, Rikki, ta ei pohku minuga ei abiellu. See oligi plaanitud, aitäh teile. Kas sul on pruut on üldse või? No mida sa püüad siis? Rikki püüdis kimbu kinni, nii et... Ma tahtsin kätt palun kätt vaadata. DJ, kuule! Miks sa tööd ei tee? Jälle jood! Noh? Kelle töö on prügi välja viimine? Mehe! Ei. Joo. Hommik. Ma pean jänesed tuppa tooma. Ühesõnaga, sõbrad, meil oli väga tore õhtu eile. Väga tore õhtu oli eile. Jube kaua olime üleval, 3:30 läks juba magama. Mis on minu jaoks midagi erakordset. Väsitavalt. No tere! Me oleme tulnud Hindrekule, Jaani istungile. Lapsed istuvad kõik sinnapoole ja siin ja istuvad eespool suured. Nüüd saab lõpuks süüa, kire on jube eile. Aga laud on väga ilus. Tuuli on selle väga ilusti siin kõik sättinud meile. Ja meil on 14 last ja 18 kasvanud siin täna, nii et... Nii et palun. Me istume Margoga siia. Nii et siis vaatame... See on see kapsasalat, mida ma oodanud olen. Kuidas lapsed ja tahavad. Laud on jube ilus. Väike Lukas on tegelikult kõik vorstid ära siin. Nii, kukub maha see sulle. Pane vii sinna laua otsa peale näiteks. Ja sinna teisele. Jaa. On seekord selline intiimsem ja väiksem pidu, mis ta muidu on. Ja muidu meil on olnud 4 lauda ka. Kes muidu noad ja kohvid pani lihtsalt küsin? Sina panid või? Sellepärast ongi kolepidi või? Muidu, teised on õigesti. Issam, mis judgment! Täiesti läbi. Et ühesõnaga, siin on kõige toredamad inimesed, kellel on, me valime neid inimesi ainult selle järgi, et tuleks hästi palju lapsi. Sest me armastame lapsi pidulauas. Ja me olime esimesed, kes meeldib. Mis jaanipäev see oleks, kui meil ei oleks ka siin igasugused murumängud, ringmängud ja asjad. Osad tüdrukud jäid meile muidugi istuma sinna, sest nemad on täiskasvanud inimesed. On nii, jah? Ja... Saame? Ei saa! Nad kummikud tulevad viskama, kõik on hästi. Nii, Märten tuleb ka mängima. Nii? Mina tulen ka siia. Lendu, sa oled nii õnnelik, ma vaatan. Ullala! On kõik lapsed siin. Hammas valutab. Hammas valutab või?
see on paha lugu. hammas valutab. Ma ütlen kohe ära, mina olen väga võiduimuline inimene. Nii et Hugo, kas sa said mängust aru või? Kui muusika käib, siis sa pead kõndima ringi ratast. Muusika jääb seisma, otsid tooli. Mina olin esimene, kes välja kukkus. See, kes välja kukub, võtab tooli välja ka. Nii. Mina langesingi välja. Ja niimoodi, kallid sõbrad, tehakse Tuuli õnnelikuks ja saad tulla tagasi oma naise juurde. Ja tegid ka Luulu õnnelikuks. Tegin küll, jah. Oleks nõme olnud teda kohe välja süüa. Sellepärast ma ütlengi, et ma ei taha mängida seda mingi laste eest tooli ära rabada. Musi! Laula nüüd! Tule liiva ajapeo, tõmban koorma rihmaga tagastu muud. Oi, lende kukkus välja. Ainult poisid. Vastu muud. No nii, ja võistlus läks. Kas see küsimus, kas see kuhu kukub või see kuhu jõuab? See kukub tegelikult. Ei, vahet pole, teeme kuhu jõuab. Aga see tuleb ju kuidagi ära märgida. Lende. Wow. Yeah. Pellu. Ära seda tee, siis ma ei Viska Carlosest nüüd mööda. Viska üle selle. Oh. Ei, see läheb samasse. Carlos oma. Carlos. Jah. Proovi nüüd üle lõkke visata kohe. Nii. Oh. Voh. Läkski liidriks. Hurraa. Kuula treenerid. Varem oleks võinud lahti lasta. Ei, tubli, väga hea. Kõige kõrgemale lendas sulle. Oota, ei olnud. Aga oligi võistlus ju, et kes kõige kõrgemale viskab. Nii. Voh. Alustasin väga noorena sellega. Tegelikult elus esimest korda teen. Iga Märteni lugu hakkab sellega, ma ükskord vanglas. Nii, aga mina ütlen 1, 2, 3 start ja siis Viin, kes kaotab ja pere. No väga ütleme nii, et tummine asendanud. Ei ole hullu. Kas soonib ka juba või? Ei. Abieru sõrmus on siga või? Ei. Lõkke sütti laial leegil. Lõkke sütti laial leegil. Täida süda rõõmuga. Käida süda rõõmuga. Õnne too meil rohkem veelgi. Õnne too meil rohkem veelgi. Valgust hinge peegelda. Valgust hinge peegelda. Lõkke sütti laial leegil. Hoidke eest, lekraadid tulevad. Mul on hea istuda. Võin ühe kohe panna siia. Pärast on teise. Raketise teha või? Meie, ma proovin teha seda pliiatsit. Häid jõule!
väike pupsik on haige, aga tegin talle selle surijasüsti, see oli nii hirmus. Sest natuke saab ikkagi rohkem hingata. Aga teine jänes elab oma parimat elu. ja pett. Ja pett, seda ma pea eest ära näitan. Kis on väga huvitatud temast. Vasikene oled ju. Mulle teeme tipu. Ja wasabi bro. See on sul toitumas. Ma kardan, et ma ei oska temaga midagi teha. Tegin talle isegi selle surijasüsti, mis peaks siis nagu viimane asi, mida talle üldse teha saaks, mis võib aidata. Mulle ei tundu, et ta läheb paremaks. Ta isegi ronis sulle kassi, ütles, et muga saab kõik hästi. Ta pissis mulle tihti. No. See nüüd istuma ja ootama, kuni tema sülle ära sureb. Sest ma ei taha, et üksi ära sureb. Emme, ma tahan hakata vaatama ühte multikat. Hakka. Aga lihtsalt ma ei tea, kuidas seda algustatakse, ma ei mäleta. Ma kohe tulen aitan teid. Pupsik kahjuks sureb ära. No näed. Kallikene. Mitä sulle? Issi matab toovi ilusti maha ja... Mitä sulle?